Diri magbubublag. Ayaw kamo didto, dusog kamo ngadi. Dida, dida, circle la, malingkod. Sige. Hadto nga panahon, di pa uso an cellphone. An gingagamit hadto nga panahon, kon may tuyo, ano man? Telepono. No? Di ba? May telepono hadto. Gingagamit ngani an telepono, higot la. Oo. Sige daw, titestingan pa naton kon yana nga panahon, pwede pa paggamit hin telepono. Sige daw, hain na hi Sir Pipoy. Pipoy. Hello, hello. Sige, Poy, ngadto ka, Poy. Ano po? Hello, Poy. Hello. Hello, hello, Poy. Hello. Hello, okay. Hello, Poy. Hello. Hello, sir. Di magnabati kan Poy. Hello, Poy. Hello. Hello. Hello, sir. Hello. Sige daw, ano daw nga diri man kita nabati? Kikitaon ko daw, waray ada signal. Hello. Oh, Jesus it aton wire kay nasaghid. Sige daw, nakinahanglan kami ni himuon naton nga poste. Sige daw, an mga Girl Scout dida nga hagtaas. Kapot anay hit wire para mamay-ada signal. Dali! Boy Scouts! Kapot! Hello. Boy Scouts, dali! Hello. An Boy Scouts! Hello, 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 Poy! Hello. Hello. Hello, Poy! Imo ni ka-chat. Hello. Hello. Hello, Poy. Chappy. Sige daw. Ngadi daw kita an Cub Scout. Sige daw an Cub Scout diri. Dali, Cub It. Sige, kapot hit wire. Kay waray signal. Dali, Cub Scout, dali. Hello. Hello, Poy. Hello. Ini, ini. Hello? Hello? May sumpay man eh. Ano? Shopee? Hello. Hello. Kulang pa? Sige daw. Pati mga nanay, didi nanay, dali, nanay, kapot. O, nanay, agi daw ra nanay. Sige na, kay para kami magkaistorya ni Pipoy. Oh. Hello. Hello. Hello, mga nanay. Ano pan mga nanay? Oo. Hello, text ini. Sa Jessica. Ako na ni Jessica, duro dako, bangin magkusog iton signal. Sige na. Oh, kapot. Oh, ani Maribel. Waray, ini ta, adi. Oh, adi, di, di. Sige na. Adi, nak mga sangkay nga mga nanay. Oh. Kadi, no? Adi na asawa ni Mano Renato. Kadi na. Mana, para may-ada didi signal, makusog. Dek nabati kan Ipoy. Boy. Hello. Hello, Boy. Text ini? Chat. Hello, Boy. Kadi na. Alsa, alsa, alsa. Oo. Nakinahanglan pa dito sa nga nanay. Alsa, alsa. Tadunga, tadunga. Oo, sige na. Sige na, kapot, dali. Hello? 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 Hello. Oh. Oh, baka kulang pa Girl Scout. Oh. Girl Scout kulang pa, dugangi pa daw. Hello. Pati an mga student teacher naton. Sige daw, kapot, mga ma'am. Oh, kapot, para may signal. Dak natutuhay kan ipagtawag. Hello, Poy. Hello. Hello, Poy. Sige daw, una tayo maupay. Alsa, kamo. Hello. Hello, Poy. Hello. Hello. Agi daw may signal na, Poy. Anay, Poy. Jesus, asya nga may signal. Kay kadamo ini nga mga unggoy nga Asya ngay-an. May signal na, kadamo amo. Oo, mga unggoy nga nabitan. Dali kamo. Thank you. Nadali na mo. Okay. Thank you.